أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ضال في هلك الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة واطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء، وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء، وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، العليم العلامة العارف بالله الشيخ الحاج محمد زيني عبد الغاني بن العارف بالله عبد الغاني بن الحاج عبد المناب بن محمد سمان بن الحاج محمد سعد بن الحاج عبد الله بن العليم العلامة مفتي الحاج محمد خالد بن العليم العلامة خليفة الحاج حسن الدين bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dilahirkan pada malam Arba 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggul Irang seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang beliau tiada menyusu dengan ibu, hanya mengisap air liur Al-Arif Billah Al-Haj Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Nama selagi kecil adalah Kushairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbia, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah dimulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajari Al-Quran. Dalam usia lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di madrasah Kampung Karaton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah SD. Guru-guru Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang pertama di tingkat tahdiri atau ibtidai di Karaton. Yang pertama guru Muhammad Zaini Umar, yang kedua guru Abdul Muiz, dan yang kedua di tingkat tahdiri atau ibtidai Darussalam. Yang pertama guru Sulaiman, yang kedua guru Al-Haj Abdul Hamid Hussein, yang ketiga guru Al-Haj Mahalli Abdul Qadir, yang keempat guru Muhammad Zain, yang kelima guru Al-Haj Rafi'i, yang keenam guru Syahran, dan yang ketiga di tingkat sanawi atau Ali Darussalam. Yang pertama guru Al-Haj Husin Dahlan, yang kedua guru Al-Haj Saman Yusuf, yang ketiga Al-Alimul Fadil Al-Haj Anam Syarani Arif, yang keempat Al-Alimul Fadil Al-Haj Husin Qadri, yang kelima Al-Alimul Fadil Al-Haj Salim Ma'ruf, yang keenam Al-Alimul Fadil Al-Haj Saman Mulia, yang ketujuh Al-Alimul Fadil Al-Haj Salman Abdul Jalil.
Yang keempat, guru-guru di bidang tajwid. Yang pertama, Al-Alimul Fadil Al-Haj Anang Sya'rani Arif. Yang kedua, Al-Alimul Fadil Al-Qari Al-Hafiz Al-Haj Nasrun Tahir. Yang ketiga, Al-Alimul Fadil Al-Haj Aini Kandangan. Yang kelima, guru khusus tasawuf dan suluk. Yang pertama, Al-Alimul Allamah Al-Haj Muhammad Syarwani Abdan. Yang kedua, Al-Alimul Allamah Kiai Falak Bogor. Yang ketiga, Al-Alimul Allamah Al-Kutub Syekh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Yang keenam, sanad-sanad dalam berbagai bidang ilmu dan tarekat diterima dari Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Al-Kutub Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi, Al-Alimul Allamah Al-Kutub Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Bar, Al-Alimul Allamah Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Al-Alimul Allamah Syekh Hasan Mashad, Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad Yasin Fadang, Al-Alimul Allamah Kiai Falak Bogor, Al-Alimul Allamah Syekh Ismail Yamani. Yang ketujuh, guru pertama secara ruhani atau mimpi. Yang pertama, Al-Alimul Allamah Ali Junaidi Berau bin Al-Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Amin bin Al-Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Yang kedua, Al-Alimul Allamah Al-Haj Muhammad Syarwani Abdan. Kemudian Al-Alimul Allamah Al-Haj Muhammad Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak. Yang seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Qutub Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atas petunjuk Al-Alimul Allamah Ali Junaidi, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alimul Fadil Al-Haj Muhammad Gadung bin Al-Alimul Fadil Al-Haj Salman Farisi bin Al-Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Haji Mahmud bin Asiyah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad. Maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Al-Alimul Fadil Al-Haj Muhammad tersebut di atas. Dalam usia lebih kurang 10 tahun, beliau sudah mendapat khususiat dan anugerah dari Tuhan berupa kasyaf hissi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam atau yang terdinding. Sewaktu beliau siyahah, yakni berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tiadalah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melihat sebuah kapal besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuknya berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintunya tertulis Safinatul Aulia. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaganya hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun. Pada malam Jumat berikutnya beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada Jumat yang ketiga beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa, namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh seorang syekh, dan beliau melihat di dalamnya banyak kursi yang kosong. Setelah puluhan tahun kemudian, tepatnya sesudah beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu. Dengan tidak disangka dan dikira, orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah orang yang menyambut beliau di kapal dalam mimpi beberapa tahun yang silam. Dalam usia kurang dari 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawi, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau putuh tatkala membaca tafsir wa kanallahu sami'an basira. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh
Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecilnya hidup di tengah-tengah keluarga yang soleh dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Hasaman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhunjam dalam lubuk hati beliau sehingga sifat-sifat mulia, sabar, ridha, kitmanul masaib yakni menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah dan pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasad dan dengki kepadanya. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang soleh. Hal itu nampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Al-Haj Zainal Ilmi dalam pagar lewat pada hari-hari tertentu. Ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Di masa remaja, itu pula Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Zaini Abdul Ghani pernah ru'yah bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin yang keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memakaikan atau memasangkan kepada beliau lengkap dengan sorban dan lainnya, dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Keberadaan Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Zaini Abdul Ghani di masa kecil beliau rupanya sudah diketahui oleh sebagian ulama dan orang-orang keberadaan Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Zaini Abdul Ghani di masa kecil beliau rupanya sudah diketahui oleh sebagian ulama dan orang-orang pintar di Jawa meskipun mereka belum pernah ke Banjar. Begitu pula Al-Alimul Allamah belum pernah pula ke Jawa atau bertemu dengan mereka. Karena itu kebesaran dan kemuliaan Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani sudah menjadi pembicaraan oleh para tokoh-tokoh ulama di Jawa pada masa beliau masih kecil, di mana penulis pernah mendengar dari mereka bahwa di Banjar atau di Martapura akan muncul seorang ulama besar dan orangnya sekarang masih kecil atau kanak-kanak, sehingga banyaklah orang menerka-nerka atau mengira-ngira, namun kenyataannya baru nampak sesudah puluhan tahun kemudian. Setelah lebih dari 10 tahun dalam penantian siapa gerangan orang yang dimaksud, maka secara kebetulan atau memang ditugaskan untuk menyampaikannya, maka datanglah seorang waliullah ke Martapura dan menginap di rumah salah seorang ulama di Martapura. Maka menurut cerita seorang sahabat penulis yang kebetulan ia berkunjung ke rumah di mana waliullah tersebut menginap, dan dilihatnya banyak tamu yang datang ke rumah tersebut. Di antaranya adalah Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Zaini Abdul Ghani. Di dalam majlis itulah waliullah tersebut mengatakan kepada salah seorang tamu yang baru datang dan hendak bersalaman dengan beliau waliullah tersebut, dan beliau menyuruh bersalaman dengan Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Zaini Abdul Ghani lebih dahulu baru kepada beliau waliullah tersebut, sambil beliau berkata, bersalaman dengan Guru Zaini dahulu, ia masih kecil namun ia sudah kutub. Demikianlah kata waliullah tersebut. Sesudah dewasa maka nampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal, dan banyaklah orang yang datang belajar dengan beliau. Para habaib yang tua-tua, para ulama dan guru-guru, termasuk guru-guru yang pernah mengajari beliau, karena mereka mengetahui keadaan beliau yang sebenarnya. Mereka sangat sayang serta hormat kepada beliau.
Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat dan tarekat dan hakikat, dan seorang yang hafiz Al-Quran dan tafsirnya, yaitu tafsir Al-Quranul Azim lil Imamainil Jalilain, yakni tafsir Jalalain. Al-Alimul Allamah yang sejak kecil selalu berada di samping orang tua beliau yang soleh dan solehah, banyak mendapat pendidikan dan pelajaran dari keduanya, meskipun diantaranya hanya melalui contoh dan isyarat yang kesemuanya itu tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Pendidikan yang diterima Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani melalui pamanda beliau, yaitu Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia, sangat mewarnai pemikiran-pemikiran beliau, terutama dalam bidang ilmu tasawuf. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia secara intensif mendidik beliau baik ketika berada di sekolah maupun di luar sekolah, meskipun beliau hampir tidak pernah mengajarkan secara langsung bidang-bidang keilmuan itu kepada beliau kecuali di bangku sekolah. Namun Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia langsung membawa dan mengantarkan beliau mendatangi guru-guru atau tokoh-tokoh ulama terkenal dengan keahliannya masing-masing, baik di Kalimantan Selatan maupun di Jawa, untuk belajar. Seperti misalnya untuk mendalami ilmu tafsir dan hadis, beliau bawa Al-Alimul Allamah kepada Al-Alimul Allamah Syekh Al-Haj Anang Sya'rani Arif Kampung Melayu yang terkenal sebagai mufassirin dan muhaddisin. Sekalipun Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia tersebut sebagai pakar semua bidang keilmuan Islam, maka sifat rendah hati atau sifat tawadu Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Samman Mulia inilah yang tertanam di jiwa Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Zaini Abdul Ghani. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Zaini Abdul Ghani seorang yang sangat bakti kepada kedua orang tua dan pamanda beliau, sehingga sewaktu ayah beliau sakit, 1 jam pun tidak pernah beliau memisahinya dan selalu berada di samping beliau merawat dan menjaganya dengan seksama. Begitu pula ketika pamanda beliau Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia sakit, beliau selalu di samping. Meskipun Al-Alimul Allamah dalam keadaan sakit, namun beliau tetap turut menjaga dan merawat ibu beliau ketika sakit. Hal ini menunjukkan bahwa beliau sangat bakti kepada kedua orang tua dan pamanda beliau Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia. Selalu dalam pengawasan orang tua dan pamanda beliau Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani semasa kecil beliau selalu dijaga. Kemanapun beliau pergi selalu ditemani oleh seseorang yang ditugaskan oleh pamanda beliau Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haj Samman Mulia. Tatkala beliau ingin bermain-main sebagaimana layaknya anak-anak sebaya beliau, maka pada suatu hari pergilah beliau beserta teman beliau selaku penjaga beliau ke pasar Martapura. Namun apa yang terjadi? Ketika hendak memasuki gerbang pasar, tiba-tiba muncul pamanda beliau di hadapan beliau dan menyuruh segera pulang. Sedangkan yang lainnya tidak ada yang melihat pamanda beliau tersebut, termasuk teman beliau yang selalu menjaganya kemana beliau pergi. Maka beliau pun langsung pulang ke rumah dan membatalkan pergi ke pasar. Pada suatu hari ketika Al-Alimul Allamah masih kecil sedang bermain-main dengan membuat mainan dari gadang pisang. Kemudian dilihat oleh ayah beliau, lalu beliau tagur dan katakan, "Sayang, gadang pisang itu bisa dibuat makanan atau sayur." Mendengar yang demikian itu, beliau langsung menyerahkan kepada ayah beliau. Ayah beliau adalah seorang ulama zuriat Syekh Muhammad Arsyad yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tarekat yang diamalkan Syekh Muhammad Arsyad. Karena itu majlis pengajian yang beliau laksanakan, baik majlis ta'lim maupun majlis amaliyahnya, adalah seperti majlis Syekh Abdul Qadir Al-Jilani.
Sifat lemah lembut, kasih sayang, ramah tamah, tidak pemarah dan pemurah sangatlah nampak pada diri beliau, sehingga beliau dikasihi dan disayangi oleh segenap lapisan masyarakat, sahabat dan murid-muridnya. Kalau ada seorang yang tidak senang melihat keadaan beliau dan menyerang dengan berbagai kritikan, maka beliau tidak membalas dan diam, tidak ada reaksi apapun, karena beliau anggap mereka tidak tahu. Tamu-tamu yang datang ke rumah beliau pada umumnya selalu beliau berikan jamuan makan dan minum serta nasihat yang berguna. Pada hari-hari pengajian sekalipun tidak diundang murid-murid yang mengikuti pengajian beliau, tidak kurang dari puluhan ribu orang yang datang dari berbagai penjuru daerah di Kalimantan Selatan dan dari daerah lainnya. Itu adalah karena semata-mata karunia Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada beliau dan menjadikan beliau sebagai seorang ulama warasatul anbiya, dan Allah telah tentukan beliau sebagai seorang yang alim lagi mulia. Beliau adalah seorang yang mempunyai prinsip dalam berjihad, itu benar-benar mencerminkan apa-apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Misalnya seperti beliau akan menghadiri suatu majlis yang sifatnya dakwah Islamiyah atau membesarkan atau memuliakan syiar Islam, maka sebelum beliau pergi ke tempat tersebut, lebih dahulu beliau turut menyumbangkan harta beliau untuk pelaksanaannya, kemudian baru beliau datang. Jadi beliau benar-benar berjihad dengan harta lebih dahulu, kemudian baru dengan badan. Dalam arti kata mengamalkan atau melaksanakan perintah Al-Quran yang berbunyi wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Hazani Abdul Ghani adalah satu-satunya ulama di Kalimantan, bahkan di Indonesia, yang mendapat izin untuk mengijazahkan tarekat Sammaniyah. Karena itu banyaklah yang datang kepada beliau untuk mengambil bai'atut tarekah tersebut, bukan saja dari Kalimantan, bahkan yang datang dari Jawa dan daerah lainnya. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah seorang zuriat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang mengikuti jejak datu beliau Syekh Muhammad Arsyad yang asalnya tinggal di Keraton, kemudian pindah membuka perkampungan baru dalam pagar dan mengembangkan pendidikan agama di dalam pagar. Maka Al-Allamah pun pindah pula dari Keraton ke Sekumpul, membuka komplek perumahan yang dikenal dengan komplek Ar-Raudhah atau dalam Regol, yang kemudian meluas ke sekelilingnya sehingga terbentuklah Gang Taufik dan Gang Mahabbah dan yang lain-lainnya. Di sekumpul komplek Ar-Raudhah inilah Al-Alimul Allamah mengajar, mendidik para anak murid atau jamaah dalam meningkatkan iman, ilmu dan amal serta takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dilengkapi dengan sarana ibadah seperti musalla dan berbagai perlengkapannya yang jarang dan mungkin tidak dimiliki oleh tempat-tempat ibadah lainnya. Di musalla Ar-Raudhah inilah beliau mengajar dan membawa jamaah dalam beribadah, mengamalkan apa yang dikaji atau diajarkan beliau, sehingga kata kaji dan gawi sangat jelas kelihatan dalam proses belajar dan mengajar yang dilaksanakan beliau. Karamat Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Haz Muhammad Zaini Abdul Ghani di antaranya adalah ketika beliau masih tinggal di Keraton, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan maulid, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang sambil bercerita tentang orang-orang atau orang-orang tua terdahulu yang isinya untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Dengan tiada disadari dan diketahui oleh yang hadir, beliau mengacungkan tangan ke belakang dan kemudian tampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Tercenganglah yang hadir semuanya, termasuk penulis sendiri yang melihat hal yang demikian. Kemudian buah rambutan tersebut langsung beliau makan.
Pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama tidak turun, sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap hujan akan segera turun. Melihat hal yang demikian itu, banyak orang yang datang kepada beliau memohon minta doa agar hujan segera turun. Kemudian beliau lalu keluar rumah dan menuju ke sebuah pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau. Lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang tersebut, dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Pada waktu pelaksanaan haul Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang ke-189 di dalam pagar Martapura, kebetulan pada masa itu musim hujan, sehingga membanjiri jalanan yang akan dilalui oleh Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Hazaini Abdul Ghani menuju ke tempat pelaksanaan haul tersebut. Hal ini sempat mencemaskan panitia pelaksana haul dan langsung melaporkan kepada beliau dan mohon doa semoga air segera surut. Namun apa yang terjadi? Meskipun sehari sebelum pelaksanaan haul, jalanan tersebut masih digenangi air sampai pada malam harinya. Maka dengan tidak dikira dan disangka keesokan harinya, tepat pada hari pelaksanaan haul tersebut, sejak pagi harinya, jalanan yang tadinya digenangi air menjadi kering semuanya, sehingga dengan mudah beliau dan rombongan melewati jalanan tersebut. Dan setelah selesai acara, maka keesokan harinya jalanan tersebut kembali digenangi air sampai beberapa hari lamanya. Banyak orang yang menderita sakit seperti batu ginjal, usus membusuk, anak yang tertelan peniti, orang yang sedang hamil dan bayinya jungkir, serta meninggal di dalam parut ibunya, yang kesemuanya menurut keterangan dokter harus dioperasi. Namun keluarga mereka minta doa dan pertolongan kepada Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Hazaini Abdul Ghani. Maka dengan air yang beliau berikan, kesemuanya dapat tertolong dan sembuh tanpa operasi. Demikianlah di antara karamat Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Hazaini Abdul Ghani dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang ditunjukkan dan diberikan kepada seorang hamba yang dikasihinya. Allahumma amiddana bimadadih. Seorang yang adil lagi bijaksana, Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Al-Hazaini Abdul Ghani adalah seorang ulama yang adil lagi bijaksana dalam memimpin dan mengayomi masyarakat dan keluarga, terutama terhadap istri-istri beliau yang berjumlah beberapa orang dalam satu rumah, sehingga kesemuanya tampak keharmonisan di dalam keluarga, baik di bidang mental maupun spiritual. Dari istri-istri beliau tersebut, satu di antaranya telah melahirkan 2 orang putra atau anak sebagai penyambung generasi atau zuriat, yang bernama Muhammad Amin Badali dan yang kedua bernama Ahmad Hafi Badali. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur keduanya dan menjadikan penerus orang tuanya. Amin Allahumma amin. Beliau adalah seorang ulama yang ramah dan kasih sayang terhadap setiap orang, terutama kepada anak murid beliau sendiri. Karenanya beliau tidak segan-segan menegur apabila beliau melihat hal-hal yang dianggap salah atau tidak tepat. Hal ini semata-mata adalah karena kasih sayangnya beliau terhadap umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu sering beliau menyerukan dengan ungkapan arti kata martapura. Menurut beliau adalah marilah takwa para umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara dakwah beliau untuk meningkatkan takwa itu, beliau tulis beberapa risalah dalam rangka meningkatkan ilmu dan amal yang antara lain. Yang pertama risalah Mubarakah, dan yang kedua Manaqib Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri As-Hasani As-Samman Al-Madani. Yang ketiga Ar-Risalah An-Nuraniyah fi Syarhi Tawassulatis Sammaniyah. Yang keempat Nubzah min Manaqibil Imam Al-Masyhur bil Ustadzil A'zam Muhammad bin Ali Ba'alawi.
Tamu-tamu yang datang selain dari kesibukan beliau sehari-hari mengajar dalam rangka meningkatkan ilmu dan amal masyarakat. Beliau juga sibuk dengan tamu-tamu yang datang dari berbagai tempat dan daerah, baik sebagai masyarakat awam, ulama dan umara yang berada di daerah maupun di pusat. Bahkan ada yang datang dari luar negeri seperti Brunei Darussalam, Singapura, Malaysia dan Hadramaut. Yang umumnya kedatangan mereka untuk memohon doa serestu dan belajar ilmu guna meningkatkan ilmu dan amal mereka. Dalam suasana silaturahim tersebut selalu keluar dari lidah beliau kata-kata mutiara dan hikmah yang sesuai dengan situasi dan kondisi tamu yang datang, sehingga masing-masing tamu merasa terjawab permasalahannya dan merasa terisi berupa siraman ilmu yang tidak bisa lagi diungkapkan dengan kata-kata, serta senyum manis yang tak terlupa. Derita penyakit yang tak kunjung sembuh, derita penyakit yang berkepanjangan tiadalah mengurangi semangat beliau dalam mengajar dan membimbing anak murid dan masyarakat yang datang ke majelis beliau. Namun setelah beberapa tahun berjalan, akhirnya anak murid dan masyarakat Banjar umumnya timbul rasa harap-harap cemas.